Hnub no kuv kuj yuav los qhia txog rau ntawm lub txaj uas nws zoo thiab nws yog hais tias peb yuav vaj tsev tshiab no ntawm peb lub txaj mas nws yog ib qho uas tseem ceeb thiab lawv tias ib qho huam cai laj na yom, es koj yuav tsum ua ntawm taub hau txaj tsim nyog koj yuav tso lub qhov rais rau sab twg thiaj li zoo ntawd na. Peb los saib ua ke raws li cov duab kuv yuav qhia ntawm no. Ib lub txaj uas nws zoo zoo tshaj plaws no ces peb yuav tau tso txog rau ntawm lub qhov rais rau sab laug sab xis los yeej tau yom, los yog hais tias tso rau ntawm taub hau txaj los yeej tau, tab sis kom nws nyob rau sab laug sab xis kom nws txhob nyob ncaj ncaj rau peb lub taub hau txaj na. Thaum twg yog hais tias koj muaj lub qhov rais uas nws nyob ncaj rau lub taub hau txaj lawm, tab sis tseem koj tseem muab phaj kab muab dab tsi mus npog los xij yom, nws yeej muaj npa nham xws li hais tias ua rau yus muaj mob muaj nkeeg, ua rau yus lawv tias a loos pes puas na, ua rau yus a loos pes puas, yus lub siab lub ntsws no tsis tshua tej tus, ib qho tshwj tshwj xeeb yog yus nyob yus lub vaj lub tsev xwb tab sis muaj cov tib neeg saib yus qaib qaib, saib yus tsis rau nqi, saib yus tsis tsim txiaj, saib yus qis qis ces luag xav tuaj hais lus phem rau yus los tau, hais lus caij tsuj yus los tau, los yog tias tsis hais kas kab tham ntawm lawv na yom, lawv yeej ua kom tuaj hnyav hnyav rau yus los yeej tau, yog qhov no yog qhov tib neeg lub saib tsis tshua tau yus no na, txog rau ntawm koj lub taub hau txaj. Yog li ntawd zoo tshaj plaws no ces vib thi kho peb tau kho li no los yog tsis hais hnub no koj vaj tsev tshiab koj yuav tau los cas los vas txog rau ntawm lub taub hau txaj kom nws thwm yom. Txawm tias nws muaj qhov rais nyob rau sab taub hau txaj tab sis yuav tsum nyob rau sab laug sab xis kom nws txhob nyob ncaj koj lub taub hau txaj na, nws thiaj li zoo heev rau koj. Nyaam ua ntej mam li ua koj lub tsev tshiab na, xws li yus nyob rau nab thib npaum no yom, yus qhia txog rau ntawm lub txaj hais tias li cas nws thiaj li yuav zoo heev na. Ntawm qhov ntawm lub txaj yom, thaum ntawm no no ces nws kuj yuav qhia txog rau laj iam nyob rau hauv lub nruab tsev. Txhais tau tias yog peb pib ua tsev tshiab tej no no ces yeej qhia meej meej lawm yom. Kev qhia meej meej no ces koj tsuas ua cov qhab naj kom nws yog thiab kom nws zoo ib yam li qhov kuv qhia tias qhov twg yog qhov zoo qhov twg qhov tsis zoo, qhov no koj kuj xam maj mam li xaiv los ntawm koj tus kheej xwb yom. Ok na, hnub no leej twg ho xav tau phau ntawv no los kuv muab phau xa rau nej txhua leej txhua tus na. Ib phau li no no ces yog 6 xees nyiaj Nplog na. Piv rau hais tias 6 xees nyiaj Nplog no thiab qhov koj ua koj lub tsev tag lawm xya yim pua lab txog rau twb yom, los yog ob peb twb ntawd no ces phau ntawv no nws pheej yig na, vim koj ua tau koj lub tsev lawm es koj muaj kev paub lawm es koj mam ua koj lub tsev, koj mam ob npaj koj mam li tawm qauv ces koj lub tsev nws yuav yog dua thiab nws yuav thwm lam thwm toob dua na. Yog hnub no koj xav tau no los sau ntawv ncaj qha rau kuv, kuv tus xov tooj yog 52443958 na, muab phau xa rau nej txhua leej txhua tus.